Buenos días, estamos checando aquí una RAM 2018 que no enciende. Ya escaneamos, no hay códigos, entonces esto lo hace un poco más complicado. Entonces, pues aquí lo que vemos en el tablero es que sí hay comunicación con la computadora. Yo ponerla de para adelante porque sale el check engine, pero al momento de estarear no hay nada. Entonces lo que fuimos a checar es el starting. Aquí tenemos la información técnica. Entonces aquí vamos a ver que ahí está el relay del solenoide. Hay un fusible y viene en la caja de fusibles. Entonces ese cable amarillo baja hasta el starting. Entonces ahorita vamos a checar que nos llegue starting motor arranque. Vamos a checar eso. Aquí estamos checando el starting. Ya le dimos vuelta al motor y sabemos que no está amarrado, pero no se escucha ningún starting. Entonces aquí lo que vamos a checar es que que nos llegue algún tipo de voltaje. Aquí ya estamos checando el cable del starting, el solenoide. Entonces aquí lo estoy checando. Ahorita va a estarear y debe de ver corriente. Dale nada. Ok, no llega corriente. Entonces aquí ya sabemos que no le está llegando corriente al motor de arranque. Ese es el problema número uno. Pero con este yo le puedo meter corriente aquí directo, que es lo que voy a hacer. No hace nada. Seguimos con la información técnica. Estamos aquí con el ProDemand en línea. Entonces aquí identificamos esta y aquí yo no tengo voltaje. Entonces es lo que tenemos que checar. El motor de arranque no sirve. Entonces es probable que este fusible de 40 amperes esté tronado y por eso ya no estarea. Entonces eso es lo que vamos a checar, este fusible 7, para recuperar nuestro voltaje. Entonces fusible 7 dice que es del starting solenoide. Entonces aquí lo vamos a ubicar. Fusible 7. Aquí está. Este fusible es este. No sé si se alcanza a ver, pero ahí está reventado. Sí. Vamos a quitarlo.
voltaje, pero de este lado no. Ahí está el problema. Entonces, el motor de arranque entró en corto y estuvieron estareando hasta que se quemó el fusible. Y aquí pusimos el fusible. Dale, estaren. Ahí debe de volver. Ahí está. Quítalo. Ahí está. Entonces ya nada más que nos traen el motor de arranque y va a prender la camioneta. Dale. Ahí está. Quítalo. Ahí está. Entonces ahorita que pongamos el motor de arranque, lo conseguimos, lo ponemos y ahí va a prender. Ahí está ya el chalán cambiando el motor de arranque. Ya nos lo trajeron nuevo. Saludito. Poco. Estaba a prender ahí. La prendemos la camioneta. Ya le pusimos el motor de arranque. Ahí vamos a checar que estaré. Pon el jumper.